Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei tengx dangc wuov nyaanh fin-gorx fungx deix kuv waac faaux naaiv. Dangc wuov nyaanh fin-gorx aengx tengx Tin-Hungh douc deix kuv waac daaih bun mbuo yietc zungv Iu-Mienh 12 fingx yiem gormx naaiv lungh ndiev. Ndorm zinh nziouv hmuangx dongh haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Dongh eix mv zuqc muangx wuov deix baan nqoi yaac mv benx haaix nyungc oc. Naaiv fin-gorx gorngv dongh mbuo nyei zipv naaiv se Janx nyei nduon haac liuz aengx mienh nyei hnoi saeng-hmz nor oc. Liuz dongh gorngv taux sic jaauv wuov naaic se mv zeiz nzaaux sin sic jaauv nor, nzaaux hmien sic jaauv nor oc. Yietc dauh yietc kuaaiv nzaaux hmien sic jaauv nor hnangv nor oc. Jiex naaiv daaih ih hnoi maaih ziouc nongx nyei, fin-nziouv mbuo se taux naaiv daaih liuz, yie se duqv gorngv norm video jienv naaiv, tengx Tin-Hungh mbuo douc deix waac jienv bun ninh fun-faqv naamh nyouz. Se ih hnoi gorngv waac mbuo nyei se naaiv yietc zeix hnyangx, se daaih ih hnoi mbuo mienh nyei saeng-10. Se duqv gorngv deix jienv naaiv mbuo mienh nyeic hlaax saeng-10 oc ih ndorm. Yie se tengx Tin-Hungh mbuo douc deix waac an jienv naaiv bun ninh fun-faqv naamh nyouz. Dongh mbuo haaix dauh oix muangx wuov deix se ei jienv Tin-Hungh nyei jauv, se gorngv daaih bun mbuo yietc zungv nyei naaiv 12 fingx fun-faqv naamh nyouz dauh dauh bun mbuo naaiv nyei douc daaih nyei lungh ndiev nyei jauv. Yie gorngv taux mbuo Tin-Hungh nyei jauv, dongh mbuo mienh nyei naaiv nyeic hlaax saeng-feix wuov ndorm, hietc dimv, ninh mbuo Tin-Hungh aengx gorngv taux mbuo nyei jauv, yie mbuo koi norm wuic daaih caangh laangh taux liuz wuov nzunc hnoi ninh mbuo gorngv taux mbuo, dongh naaiv mbuo mienh nyei ninh gorngv taux mbuo, taux qiex hnoi naaic mbuo yietc zungv ninh fun-faqv mv gorngv mbuo naaiv Tin-Hungh miuc oc. Gorngv daaih bun mbuo yietc zungv yiem haaix fiuv ziuh deic-bung. Se yie tengx Tin-Hungh mbuo gorngv deix jienv naaiv bun mbuo liuz, mbuo dauh dauh sai-gorx mbuo yaac dauh dauh duqv hiuv yiem haaix bung, mbuo fin-sai-gorx mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh gorngv, mbuo naaiv dongh naaiv mbuo nyei Janx nyei เดือน haac oc, Janx เดือน haac, Janx เดือน haac วันที่ mbuo mienh saeng-hmz nor, ninh gorngv hnangv nor, heuc jangx nongx mbuo mienh เดือน wuov Janx เดือน haac mbuo nyei saeng-hmz oc. Mbuo yietc zungv buov hung nyei mienh mingh wuov miuc, ninh gorngv norm hnoi naaic mingh wuov miuc, oix zuqc guangc gong mingh wuov miuc liuz, ndorm maaih naaiv nyei Taaix-Baeqc fingx, Taaix-Baeqc Taaix-Yaangh fingx liuz wuov nzunc naaiv Taaix-Baeqc fin-saeng oc. Taaix-Baeqc fin-saeng aqv, nzunc hnoi ninh mbuo njiec, ninh mbuo njiec naaiv ndau naaiv dongh norm hnoi mienh nyei mbuo Janx nyei เดือน haac, mbuo mienh saeng-hmz, ninh daaih gorngv jienv Janx เดือน haac mbuo mienh saeng-hmz oc, ninh gorngv hnangv nor. Nzunc hnoi 10 dimv, lorz 11 dimv hnangv nor oc. Se gorngv bun mbuo hnangv naaiv. Ninh mbuo njiec daaih naaiv ndau Taaix-Baeqc fin-saeng njiec daaih tengx mbuo bungx zuiz, dimv zuiz nyei jauv, yiem naaiv mbuo miuc-dorngh nyei jauv, mbuo ninh fun-faqv, Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz. Tin-Hungh naaiv heuc naaic, nzunc naaiv Taaix-Baeqc fin-saeng njiec daaih tengx mbuo aengx bungx baan zuiz. Nzunc naaiv yienc lungh ndiev, ninh gorngv hnangv nor, yienc lungh ndiev daaih nziex mbuo maaih zuiz-nipc. Nzunc hnoi ninh mbuo naaic Taaix-Baeqc fin-saeng njiec daaih tengx mbuo bungx zuiz. Liuz wuov nzunc hnoi mbuo dauh dauh muangx nongx oc, naaiv deix jauv naaiv jienv nyei. Se gorngv bun mbuo hnangv naaiv liuz wuov nzunc hnoi, wuov nzunc hnoi hitv deix njiec 2 โมง, njiec i norm ziangh hoc njiec 2 dimv hnangv liuz wuov nzunc hnoi, hitv deix dangh, hitv deix naaiv 2 โมง, 2 โมง aqv lorz 3 โมง, wuov nzunc Taaix-Yiem fin-saeng wuov nzunc hnoi aengx njiec nzunc, aengx njiec daaih dimv doz aqv. Hnangv nor, dimv doz bun mbuo yiem naaiv miuc nyei mienh fun-faqv naamh nyouz buov hung saeng-zong nzipc zouv nyei mienh. Ninh gorngv hnangv nor. Ninh mbuo njiec aengx njiec i norm ziangh hoc, aengx njiec 2 โมง hnangv nor oc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo jangx nongx. Liuz mbuo yiem naaiv Tin-Hungh fun-faqv naamh nyouz, mv gunv yiem njiec haaix norm dorngx, mbuo yietc zungv maaih miuc nyei mienh, mbuo zuqc mingh wuov miuc, mingh wuov miuc mingh zipv doz, ninh mbuo dimv doz bun hnangv nor. Mbuo mbenc jienv dieh ndaauv, mbenc jienv dieh ndaauv, mbenc nzoih biangh, mbenc nzoih biouv. Liuz aqv, nzunc hnoi an nzoih, an nzoih ninh nyei wuov eiv, an jienv Tin-Hungh nyei eiv an nzoih. Liuz nzunc hnoi mbenc nzoih biangh, mbenc nzoih biouv an nzoih, doix zipv deix mbuo nyei, ninh mbuo njiec daaih dimv doz, dimv doz bun mbuo guangc zuiz-nipc, nziouv hitv Taaix-Baeqc fin-saeng njiec daaih guangc wuov dimv zuiz bun mbuo. Ninh gorngv hnangv nor, dimv zuiz-nipc nyei jauv, guangc zuiz nyei jauv. Liuz hitv deix Taaix-Yiem fin-saeng nzunc hnoi aengx njiec daaih dimv doz aqv. Ninh gorngv hnangv nor. Ih zanc dongh norm hnoi naaic mbuo daaih zuqc yiem yietc hnoi naaic miuc oc. Se gorngv bun mbuo dauh dauh duqv hiuv mbuo lungh ndorm nziouv yiem naaiv 8 โมง 7 โมง nyei dorngx, lungh ndorm nziouv naaic dongh saeng-hmz norm ndorm naaic, mbuo daaih diem aqv, diem daaih taux daaih mbaih nzoih nzengc an nzoih. Liuz zueiz nzoih wuov nzunc dieh nzengc liuz zuqc deix dangh naaic wuov taaih-baeqc fin-saeng njiec aqv. Njiec daaih dimv guangc dimv mbui zuiz-nipc dimv nzoih liuz, mbuo haaix deix dangh naaic ninh mbuo aengx daaih taaih-baeqc fin-saeng wuov nzunc hnoi, ninh mbuo wuov nzunc hnoi taaih yiem hitv deix dangh ninh aengx njiec aqv, sorng mong ninh aengx njiec aqv. Hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv ninh mbuo nyei ziangh hoc gorngv daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz, saeng-zong nzipc zouv buov hung nyei jauv bun mbuo fun yiem naaiv norm Tin-Hungh miuc naaiv. Hnangv nor oc, yie se duqv tengx ninh mbuo douc daaih jienv naaiv bun mbuo. Mbuo haiz liuz buov hung nyei mienh mbuo mingh duqv taux aqv, mingh wuov miuc oc. Hnangv nor yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo yietc zungv yiem naaiv lungh ndiev nyei mienh haaix dauh maaih gorngv wuov buov hung sienx Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor oc, mbuo zuqc mingh wuov miuc liuz, nzunc hnoi ninh mbuo daaih tengx mbuo dimv doz bun mbuo, dimv fing-soqv bun mbuo. Se gorngv deix jienv naaiv norm hnoi, mbuo jangx nongx oc. Naaiv se lauh diqv dien nyei, yie se nziouv zunh norm waac daaih bun jienv mbuo. Mbuo zuqc zorqv mbuo ziangh hoc ni maaih gong mbuo yaac zuqc guangc jienv naaiv jienv nyei oc. Norm naaiv, norm lungh ndiev naaiv se naaiv jauv naaiv ninh mbuo douc, ninh douc i ndorm oc. Mv deix jauv ninh nzeix jienv yie la'kuqv naaic, ninh douc i ndorm liuz yie i ndorm naaiv saeng-ziepc yie aengx daaih tengx ninh zunh, zunh cuotv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz, mbuo dauh dauh ei jienv. Liuz i ndorm yie aengx gorngv taux yietc lungh ndiev nyei jauv. I ndorm mbuo naaiv saeng-ziepc i ndorm, ndorm naaiv 8 โมง jiex naaiv 31 dimv. Nzunc hnoi ninh mbuo aengx mbuox nzunc naaiv Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo mingh mangc naaiv lungh ndiev ziouh dingh, mangc nzengc naaiv gormx naaiv ziouh dingh liuz, nzunc hnoi naaiv ninh mbuo, naaiv ninh mbuo bungx naaiv borqc njiec oc, bungx naaiv borqc njiec. Borqc naaiv se mv duqv mbiungc lorqc, mv duqv mbiungc, mv baac ninh mbuo bungx wuov borqc nqaai hnangv. Borqc nqaai njiec daaih liuz nor, wuov nzunc hnoi mbuo ga'ndiev wuom naaiv za'naaic gitv mi'aqv, hnangv mbuo daav dungz nziaamv naaiv gitv mingh. Hnangv nor gitv liuz naaiv benx gaeng wuom naaiv. Benx gaeng wuov nzunc hnoi naaiv ninh yie mbuo guaih mangc gaax nor, yie mbuo guaih naaic wuom mangc aqv, wuov nzunc hnoi guaih wuom cuotv gaeng daaih hnangv nor oc. Hnangv mbuo lungh ndiev goiv yienc naaiv hnangv nor, goiv daaih nzunc hnoi bun mbuo hopv wuom mienh maanh baeqc fingx mv hiuv liuz hopv liuz wuom aqv, mbuo mienh butv gaeng, mv haih benx mienh hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv, naaiv yie mbuo buatc nyei jauv, ih ndorm nyei jauv naaiv, Tin-Hungh dorh daaih dorh jienv mingh, mingh dimv wuom nyei jauv bun mbuo. Oix zuqc nor mbuo fun-faqv naamh nyouz mbuo haiz liuz mbuo zuqc buov oc wuom naaic, buov zuoqc daaih hopv hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv. Maaih mbuo Tin-Hungh maaih ninh mbuo ndie nyei, mbuo oix zuqc buov wuom mv baac maaih Tin-Hungh nyei ndie zorpc jienv. Mbuo yiem miuc deix naaic mbuo zuqc buov, oix zuqc mingh zorqv deix ndie daaih buov an jienv bun mbuo, ninh mbuo daaih. Daaih taux daaih dongh norm hnoi naaic mbuo jaeqc nzoih ninh mbuo dorh nzuonx mingh hopv. Ninh mbuo maaiz daaih mv baac ninh mbuo zuqc dorh duqv mbuo nyei nzuonx mingh aengx zorpc peux jienv ninh mbuo nyei. Hnangv nor, peux jienv ninh mbuo buov yaac zeiz, mbuo buov daaih bun ninh mbuo dorh nzuonx mingh peux jienv ninh mbuo nyei wuov wuom ndongh wuov deix wuov. Daaih peux jienv domh wuom ndongh mv baac mbuo peux dien njiec mingh, wuov nzunc hnoi duqv nzoih deix gaeng aqv hnangv nor oc. Yie se gorngv daaih jienv naaiv bun mbuo, ih ndorm duqv buatc nyei jauv hnangv nor. Ih ndorm naaiv nyei jauv aqv se gorngv daaih bun mbuo, mv zeiz gorngv haeqv mbuo mienh maanh baeqc fingx ov. Naaiv yie duqv buatc nongx nyei liuz aqv, yie caux jienv Tin-Hungh nyei jauv yie se tengx ninh douc daaih bun mbuo. Ninh heuc tengx zunh cuotv norm video, bun ninh mienh maanh baeqc fingx oix zuqc diem deix jauv hnangv nor. Gorngv taux lungh ndiev yienc nyei jauv, se daaih gorngv taux baengc zingh jauv, gorngv taux wuom nqaai nyei jauv. Yiem naaiv mingh wuov nzunc hnoi naaic mbuo mienh nyei nziaamv naaiv nqaai haih lorqc nqaai, dongh zanc naaic deix wuom hopv njiec mingh gitv daaih hnangv dungz nziaamv nor. Hnangv ndau dungz nziaamv lorqc wuov, dungz nziaamv lorqc wuov mbuo gu'nyuoz wuov ninh, mbuo gorngv mbuo paaix dungz fai ni mbuo hliangv dungz wuov, mbuo paaix gu'nyuoz daaih dungz nziaamv gitv wuov hnangv nor oc. Mbuo mienh hopv liuz wuom ninh gitv daaih hnangv nor. Yie se gorngv bun mbuo cin-maanc mbuo haiz liuz, yie norm video cuotv liuz mbuo dauh dauh zuqc haiz sienx Tin-Hungh nyei fun-faqv, mbuo zuqc ei jienv Tin-Hungh, liuz mbuo zuqc buov zuoqc wuom naaic. Mv gunv mbuo bornx daaih yaac zuqc buov hnangv nor oc. Liuz nzunc hopv deix mv gitv mbuo nyei nziaamv hnangv nor. Haiz Tin-Hungh gorngv nyei jauv haiz douc daaih bun ninh fun-faqv hnangv nor. Zinh hoz gorngv mbuo ei duqv Tin-Hungh nyei fun-faqv liuz, wuov deix liuz wuov nzunc hnoi, jiex hnoi naaic, mienh gorngv lungh ndiev yietv goiv nzuonx junh liuz nzuonx njiec nzoih jueiv yienc nzoih lungh ndiev. Liuz yie mbuo dimv maeng dimv siqv mv zuqc dimv camv hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv, dongh ninh mbuo nyei mienh maanh baeqc fingx, mbuo haiz liuz mv norm video, mv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo gunv muangx jienv. Zinh hoz naaic yie mbuo bienh mbuo daaih yiem zunv hnangv nor, deic-bung lungh ndiev. Dongh yie mbuo gorngv daaih bun mbuo fun-faqv naamh nyouz, mbuo buov hung mv buov hung yie mbuo yaac buatc jienv mbuo nyei oc. Mbuo gorngv maaih deix gorngv hnangv nor yie mbuo yaac buatc jienv mbuo nyei. Mbuo naaic yiem jienv Tin-Hungh mbu'ndongx nquaih ndiev nyei. Yie se gorngv deix jienv naaiv, bun mbuo zuangx mienh yiem naaiv lungh ndiev, ziouh dingh lungh ndiev 12 fingx nyei fun-faqv naamh nyouz, ninh nyei nziaamv-fei siaam-finx yiem nzoih ninh nyei mbu'ndongx nquaih ndiev. Hnangv nor yie se gorngv daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Liuz wuov nzunc hnoi mv gunv mbuo zanc yiem naaiv mingh gorngv taux, ninh aengx gorngv taux bun mbuo heuc mbuo, mbuo oix sipv mienv, oix houv nyunc, oix bangc nziouv houv yaac houv duqv. Mbuo zoux nyungc mbuo yaac bangc nziouv zoux. Mbuo mv sienx mienv wuov deix, mbuo Yesu nyei mienh mbuo deix gunv daux gaux duqv, daux gaux nziouv, nziouv nziouv nyei jauv zoux. Ninh gorngv hnangv nor, mv dungx zuov taux ziangh hoc oc. Ninh gorngv hnangv naaic. Se tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo yietc zungv ninh nyei zienc fun-faqv naaiv zanc naaiv maaih deix bun ziex nyungc hnyouv mingh, mv baac yie se tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo. Liuz mbuo haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix se ei jienv. Mbuo zoux nyungc mbuo nziouv nziouv kaux zienh kaux singx yaac nziouv nziouv kaux zienh kaux singx. Hnangv nor, mbuo buov hung nyei mienh yaac nziouv nziouv buov hung, oix zuqc kaux zienh kaux singx, kaux nzoih Tin-Hungh daaih maaih lamh kaux. Se daaih gorngv jienv naaiv bun mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv lungh ndiev nyei jauv, gorngv taux yienc lungh ndiev nyei jauv. Hnangv jiex gorngv nor, naaiv lungh ndiev naaiv mbuo hopv wuom dongh ninh haih gitv mbuo, haih nziaamv haih gitv haih lorqc nqaai hnangv nor. Weic zuqc kaux singx ninh yienc lungh ndiev nyei jauv taux aqv. Yie gorngv wuov yienc lungh ndiev yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung. Yie gorngv taux yie mbuo Meiv Guoqv deic-bung. Yie mbuo naaiv Meiv Guoqv deic-bung aqv, wuom nqaai lorz mv duqv wuom hopv aqv. Yiem naaiv mingh wuom haih nqaai zoqc njiec. Meih mbuo deic-bung fiuv ziuh haaix ndau yaac fih hnangv, wuom naaiv haih nqaai njiec nzengc, nqaai zoqc njiec. Mbuo zuangx ga'naaiv mv baac zuangx daaih mv duqv nyanc. Yiem naaiv mingh yie se gorngv taux bieqc naaiv mbuo gorngv wuom nyei jauv ndaangc. Wuom nyei jauv naaiv ninh haih nqaai, haih nqaai duqv zoqc njiec aqv, zoqc njiec camv nyei oc. Ih hnyangx naaiv nqaai liuz wuov nzunc naaiv jiex douz aqv. Douz daaih yaac jorm, mv norm mba'hnoi naaiv yaac jorm diex, i norm mba'hnoi gapv daaih benx yietc norm mba'hnoi. Yie mbuo buatc wuov norm mba'hnoi lunx, norm mba'hnoi lunx naaiv. Wuov nzunc hnoi naaiv mv norm mba'hnoi ninh bieqc dongh mba'hnoi gox norm mi'aqv, bieqc loz-hnoi mbuo mba'hnoi norm, siang-mba'hnoi bieqc loz-mba'hnoi norm. Bieqc jienv liuz wuov nzunc hnoi naaiv, ninh dorh norm daaih ziux taux mbuo mienh nqaai, ziux taux mbuo mienh nziaamv nqaai. Yiem mv duqv, qiex hnoi naaiv mbuo ganh haiz lorqc, qiex hnoi naaiv mbuo hiuv aqv, jorm ndongc haaix mbuo hiuv aqv. Nyei waac yie se gorngv jienv naaiv ndaangc. Yie mbuo duqv buatc jienv hnangv nor liuz, yie se daaih douc bun mbuo. Mba'hnoi yie mbuo yaac duqv buatc jienv. Yie yaac duqv taux jienv mba'hnoi hnangv nor. Yie se gorngv daaih bun mbuo, mbuo dauh gorngv mv sienx, mv sienx qiex hnoi mbuo duqv hiuv duqv haiz. Yie se gorngv daaih bun mbuo hnangv naaiv. Wuom nqaai nyei jauv mbuo yiem, mbuo ganh nyei sin-sei mbuo yiem mv duqv lorqc hnangv nor. Mv sienx mbuo gunv mingh norm miuc liuz nor, haih laangh duqv torngv duqv deix mbuo, haih dorh duqv deix mbuo nyei sin, laangh duqv deix bun mbuo. Yie se gorngv deix jienv naaiv mangc gaax qiex hnoi zien zeiz nyei fai mv zeiz hnangv nor. Yie se gorngv daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv. Gorngv dongh mbuo buov jienv Tin-Hungh nyei hungh in wuov deix, liuz hnamv daaih nor mbuo mv baac se corngv Tin-Hungh mingh siou jienv mbuo hungh in nyei. Liuz mbuo corngv mbuo yiem duqv lungh ndiev jiex nyei hnangv nor. Yie se gorngv daaih bun mbuo 12 fingx dauh dauh duqv hiuv liuz, duqv haiz liuz, duqv buatc, yie duqv buatc jienv liuz, yie se daaih tengx ninh gorngv heuc yie douc, yie daaih zuqc tengx ninh douc deix. Jienv naaiv bun mbuo mienh maanh haaix dauh eix duqv zuqc muangx wuov deix se daaih ei jienv Tin-Hungh nyei jauv hnangv nor. Daaih haih douc duqv mbuo, haih douc duqv ninh fun-faqv naamh nyouz zaaic yiem naaiv lungh ndiev. Yiem lungh ndiev liuz qiex hnoi, yienc liuz lungh ndiev mbuo duqv daaih yiem zunv hnangv nor. Liuz aengx gorngv taux mbuo zuangx ga'naaiv nyei jauv yiem naaiv mingh zuangx daaih. Mbiauh hmeiv naaiv ninh haih laengc, mbiauh naaiv haih laengc mienh nyei. Mbiauh hnaangx haih laengc mienh nyei. Ninh gorngv nyei jauv ninh gorngv hnangv naaic lorqc. Mbuo nyanc ga'naaiv zungv haih laengc mienh aqv hnangv nor. Se ga'naaiv zuangx naaiv mbuo ganh zuangx daaih mv baac benx zuqc caux nyungc. Naaiv ninh mbuo doqc wuom njiec daaih, wuom aengx benx ndie daaih, mbuo zuangx ga'naaiv zuangx naaic, ninh mbuo baeng zuqc ninh mbuo ndie daaih nyanc zuqc mbuo aengx benx baengc nyei. Yie se gorngv deix jienv naaiv, yie duqv buatc nyei jauv, duqv haiz ninh mbuo gorngv nyei jauv, gorngv daaih naaiv lungh ndiev nyei jauv, yienc lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx nyei jauv naaiv hnangv nor. Lungh ndiev ndau haiz mbaang, ndau daaih mbaang ziangx lorqc, ninh lungh ndiev naaiv, zanc naaiv mbuo buatc mbaang naaiv da'baav hnangv oc, mv gaengh domh mbaang. Domh mbaang nyei jauv naaic, mbui jiex lungh ndiev ziouh dingh liuz, nzunc hnoi ninh mbaang ndortv nzengc ziouh dingh hnangv nor. Se gorngv deix jienv naaiv, mv baac mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz mbuo haiz yie gorngv hnangv naaiv, mv baac mbuo ninh nyei fun-faqv naaiv mv se mv zuqc gamh nziex. Buov hung nyei fun-faqv naamh nyouz, Tin-Hungh nzuonx yaangh goux jienv ninh nyei fun-faqv hnangv nor. Mbuo hnamv daaih nor, ninh mbuo ndau dongz mv baac mbuo nyei ndau mv ndortv. Naaiv yie se gorngv jienv naaiv bun mbuo. Liuz wuov nzunc hnoi maaih domh nziaaux taux, domh nziaaux jiex, domh nziaaux jiex liuz, aengx wuov domh douz taux, domh douz taux liuz domh wuom jiex hnangv nor. Naaiv lungh ndiev nyei jauv naaic hnangv nor yienc oc. Yie se gorngv deix jienv bun mbuo yie duqv buatc nyei jauv, gorngv daaih bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, mv zeiz gorngv daaih haeqv mbuo oc. Liuz wuov nzunc hnoi nyei naaiv mingh yienc lungh ndiev. Naaiv dongh mbuo lungh ndiev mienh maanh baeqc fingx haih coux lunc naaiv lungh ndiev ziouh dingh. Mienh gorngv jun kiqv jun, maanh kiqv maanh hnangv nor. Se maaih deix jauv bieqc, maaih deix jauv daaih. Yienc liuz lungh ndiev ziouh dingh maanc maanh liuz mbuo Iu-Mienh 12 fingx maaih norm ziouh dingh, duqv norm ziouh dingh yiem. Ninh gorngv hnangv nor, weic zuqc duqv ninh nyei Tin-Hungh nyei ziouh dingh yiem jienv liuz, ninh nyei fun-faqv oix zuqc yiem zunv. Hnangv nor duqv yiem zunv aqv, guanh daaih yiem zunv. Mv gunv mbuo yiem haaix norm fiuv ziuh, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, taux norm ziangh hoc mienh gorngv mienv zoux, lungh ndau zoux, yie mbuo bienh duqv mbuo zunv daaih yiem jienv hnangv nor. Zuqc nor mbuo maaih mbuo 12 fingx nyei gorngv wuov deic-bung lungh ndiev. Ninh hnangv nor, lungh ndiev ziouh dingh aqv, maaih nduqc norm nduqc dauh jien hnangv. Gunv naaiv lungh ndiev mbuo 12 fingx, mbuo mv gunv naaiv lungh ndiev mouc lungh gorn zaaux njiec, nduqc dauh hungh gunv naaiv lungh ndiev hnangv. Yienc liuz lungh ndiev hnangv nor, liuz yienc liuz lungh ndiev naaiv m'sieqv dorn zoux hlo. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo. Naaiv lungh zaangc gu'nguaaic ninh mbuo fiev nzoih gorngv niv wuov gorngv mouz mienh, mouz hnoi, mouz hnoi mouz zanc aqv, mienh gorngv m'sieqv dorn zoux hlo aqv. Ninh gorngv hnangv nor oc. Liuz a'zanc naaiv aqv, m'sieqv dorn aqv, ninh m'sieqv dorn nyei lungh ndiev taux aqv. Tin-Hungh gorngv, m'sieqv dorn aqv, mbuo m'jangc dorn nyei lungh ndiev naaiv, m'jangc dorn naaiv mv nangc maaih lungh ndiev. M'jangc dorn naaiv benx zuqc cui nyungc Tin-Hungh gorngv, zoux mv deix yunh doqc, zoux yunh, zoux congx, zoux ga'naaiv, zoux ndie-doqc, zoux daaih, zoux daaih naaiv ประมาท lungh ndiev ziouh dingh naaiv benx zuqc m'jangc dorn nyei jauv zoux daaih. Ninh gorngv hnangv nor, ninh mbuo oix zuqc yienc naaiv lungh ndiev liuz aqv, m'sieqv dorn nyei lungh ndiev, m'sieqv dorn naaiv hnyouv ndaauv. Tin-Hungh gorngv hnangv nor, m'sieqv dorn naaiv mv haih zoux, mv zuqc zoux m'deix cang congx. Yienc liuz lungh ndiev mbuo yaac mv maaih m'deix cang congx aqv hnangv nor. Nzunc hnoi mbuo benx doz liuz, nzunc hnoi mbuo yaac naaiv hnaangx nyei jauv naaic mbuo yaac mv zuqc nyanc camv. Hnangv nor ninh gorngv nyei jauv lungh ndiev. Yienc liuz lungh ndiev nyei jauv naaic mbuo yaac mv zuqc nyanc naaiv hnaangx, mv zuqc zoux gong, mv zuqc zoux nyungc, yaac nyanc tin-doh biouv hnangv, hnangv nor. Ninh lungh ndiev nyei jauv naaic, yienc lungh ndiev nyei jauv taux naaic dieh seix naaic, wuov nzunc hnoi mbuo nyei jaapc zaangv naaic ninh lunx lunx, mv maaih gang gorngv gox. Mbuo yietc dauh mienh naaic ziangh duqv naaiv 981 hnyangx. Ninh nyei jauv naaic ninh hnangv nor. Tin-Hungh gorngv yienc liuz lungh ndiev nyei jauv mbuo fun-faqv naamh nyouz. A'zanc naaiv Tin-Hungh borqv duqv 391 hnyangx orqc. Se daaih gorngv jienv naaiv a'zanc naaic Tin-Hungh borqv taux ih hnoi, 7 hlaax 14 naaic mbuo aengx duqv aengx borqv nzunc Tin-Hungh nyei, mbuo nyei jaapc zaangv. Yie se gorngv jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx duqv haiz liuz, liuz gorngv taux yienc lungh ndiev nyei jauv, gorngv taux za'gengh jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx liuz, haiz liuz, haaix jiex gorngv nor wuom nyei jauv, yie daaih gorngv deix naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv jiex wuom jiex douz nyei jauv. Se daaih gorngv bun jienv mbuo mienh maanh baeqc fingx. Haiz liuz mbuo yietc biauv yietc mbuo yietc zungv ninh fun-faqv naamh nyouz oix zuqc liouh deix wuom an jienv biauv bun mbuo oc. Oix zuqc maaih wuom. Mbuo nyei wuom naaic yietc zeih daaih daan ninh nqaai naaic ninh liemh zeih nqaai. Mbuo lorz zungv mv duqv hopv. Ninh gorngv nyei jauv naaic hnangv nor. Naaiv weic zuqc lungh ndiev zoux. Ninh mv gorngv, ninh gorngv, o, haaix zanc haaix norm hlaax nqaai naaic ninh yaac mv gorngv. Ninh daaih gorngv heuc mbuo zuqc fun-faqv naamh nyouz oix zuqc diem jienv wuom. Wuom naaic ninh zungv gorngv heuc mbuo oix zuqc aengx taux ziangh hoc nqaai naaic mv maaih daaih nzaaux sin, oix zuqc nyungc sic jauv sortv hnangv, oix zuqc buonv-buonc, oix zuqc maaih sic jauv diem nzoih, yietc dauh maaih yietc kuaaiv sic jauv yiem jienv mbuo nyei biauv oc. Ninh gorngv hnangv nor. Se daaih douc deix bun jienv mbuo yietc zungv 12 fingx, taux ziangh hoc naaic wuom nqaai zungv mv maaih daaih nzaaux sin. Ninh nyei jauv naaic hnangv nor. Se gorngv deix ninh nyei jauv bun mbuo muangx wuom nqaai nyei jauv. Gorngv taux mbuo naaiv mbiauh, mbiauh zuangx mbiauh hmeiv nyei jauv. Ninh heuc mbuo norm miuc nyei mienh oc. Ninh gorngv taux naaiv norm miuc nyei Tin-Hungh nyei miuc naaiv. Mienh gorngv Tin-Hungh lingh singx lingh buv miuc, miuc nyei mienh. Zorqv naaiv mbiauh m'gux oc. Ninh gorngv heuc mbuo zorqv mbiauh m'gux oc, i jaan hnangv, i jaan mbiauh m'gux. Liuz nzunc hnoi naaic i jaan mbiauh m'gux naaic mbiauh hmeiv oc, hmeiv hnangv ninh gorngv aqv. Wetv daaih liuz nzunc hnoi mbuo dorh daaih aqv. Wetv kuotv naaic youz jiex mbong, youz jiex wuov zorngh, yiem zorng yietv zorngh dueiv naaic, mbuo wetv daaih biopv jienv naaic zorngh dueiv naaic yietc jaan oc, yietc jaan hmeiv, dapv jienv zeiv-mbuoqc oc. Yie se gorngv taux bun mbuo norm miuc nyei mienh, Mbuo huaav se-gorx fin se-gorx yietc zungv, mbuo deix biei norm miuc yietc zungv. Nzunc hnoi mbuo biopv jienv naaiv, biopv naaic zorng, zorng naaiv zorng, zorng hlang hlang nor, ninh gorngv heuc biopv jienv naaic nor oc. Zorqv deix hmeiv naaic i jaan oc, i jaan mbiauz gux hmeiv, wetv daaih wetv dien kuotv, dapv jienv zeiv-mbuoqc baeqc oc, dapv jienv zeiv-mbuoqc baeqc nyatv jienv, biopv jienv. Biopv jienv liuz nzunc hnoi buo ndorm mbuo dorh daaih wetv oc. Daaih wetv nzuonx daaih nzunc hnoi, liuz nzunc hnoi dorh deix mbiauz gux daaih nzunc hnoi dorh daaih mbuo daaih ziemx zoux ndie hnangv nor oc. Ninh yie se douc daaih bun jienv mbuo oc. Hnangv naaiv mbuo se naaiv nyei fun-faqv naamh nyouz, ih ndorm nyei waac douc daaih nyei jauv, yie se tengx ninh douc daaih bun mbuo. Yiem norm miuc buov, norm Tin-Hungh miuc nyei fun-faqv oc. Mbuo huaav se-gorx doic yietc zungv, mbuo deix biei norm miuc yietc zungv mbuo zorqv daaih hnangv yie gorngv nor, mbuo biei i jaan nor oc, i jaan, i jaan, i jaan mbiauz gux hmeiv, dapv jienv zeiv-mbuoqc baeqc wuov. Mv dungx dapv zeiv-mbuoqc jieqv oc, dapv zeiv-mbuoqc baeqc. Dapv zeiv-mbuoqc baeqc nyatv jienv liuz wetv dien kuotv biopv jienv, buo ndorm daaih mingh wetv oc. Wetv nzuonx daaih dorh daaih ziemx zoux ndie. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx, Tin-Hungh nyei fun-faqv, yie duqv haiz ninh douc daaih yie se heuc daaih gorngv tengx ninh gorngv daaih jienv bun mbuo hnangv naaiv. Waac dauh ih ndorm yie se duqv tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo liuz, yie aengx gorngv diqv dien taux mbuo nyei zipv nyei jauv. Taux mbuo norm ceng-mengh, ndau naaiv mbuo nyei ceng-mengh zipv. Liuz meih mbuo, mbuo yiem naaiv Meiv Guoqv nyei huaav mbuo yietc zungv, ninh mbuo Tin-Hungh nyei fun-faqv naamh nyouz yiem huaav yaac yietc zungv mbuo diem nzoih oc. Hnangv yie gorngv wuov Tin-Hungh gorngv, mbuo gorngv hnangv jaa-fin, mbuo mbenc naaiv 360 gorngx zeiv yietc dauh jaa-fin, fouc yietc dauh jaa-fin, tengx ninh mbuo maaiz zuiz nyei jauv, bun ninh mbuo benx bin benx doz naaiv maaih camv nzunc maaiz nyei. Ninh gorngv hnangv nor. Zuqc hnoi mbuo jaa-fin naaic maaih deix bungx zuiz ba'laqc hlo haic, maaih deix maaiz mv ndutv hnangv nor. Zuqc bungx faaux camv nzunc nyei, Tin-Hungh gorngv hnangv nor. Zuqc hnoi mbuo jangx jienv oc, jaa-fin aeqv, 360 gorngx zeiv. Mbuo yaangh mienh nyei fun-faqv aeqv, 300 gorngx oc. Hnangv nor, se gorngv deix jienv naaiv yietc dauh mienh oc. Yie yietc dauh mienh hnangv nor nungc oc, jangx jienv. Liuz zuqc nor mbuo taux naaiv ceng-mengh zipv naaiv oc, jangx jienv hnangv nor. Liuz zuqc nor ceng-mengh zipv naaic se hnangv nor mbenc deix zinh zeiv daaih liuz, zuqc nor mbuo Tin-Hungh mbuo tengx mbuo jaa-fin zoux daaih bungx zuiz, bungx deix zuiz-nipc maaiz zuiz loz-hnoi. Ninh mbuo ong-taaix seix zeiv maaih zuiz-nipc daaih zanc naaiv mbuo domh mienh diex maac nzuonx seix ninh mbuo yaac maaih zuiz. Naaiv zuqc hnoi ninh mbuo daaih mv haih cui mbuo, ninh mbuo mv haih baaux doz. Mbuo zuqc tengx ninh mbuo maaiz nzoih zuiz-nipc liuz, zuqc hnoi mbuo daaih jaa-fin cing gitv mv maaih zuiz-nipc, Tin-Hungh dorh faaux tin-dorngh aqv. Gorngv ninh mbuo maaih zuiz naaic, Tin-Hungh zungv mv dorh ninh mbuo faaux tin-dorngh hnangv nor, maaiz mv duqv ninh mbuo zuiz-nipc ndutv nor, ninh mbuo mv haih duqv faaux. Mbuo zuqc tengx ninh mbuo yaangh gen. Zanc naaiv yie duqv buatc nyei jauv yie tengx mbuo douc daaih bun jienv mbuo yietc zungv oix zuqc tengx ninh mbuo yiem gen maaiz zuiz liuz, bun mbuo benx fin benx doz, ninh mbuo daaih cui mbuo, tengx mbuo fun-faqv naamh nyouz hnangv nor. Haih se gorngv deix jienv naaiv liuz ndorm mbuo mienh nyei gorngv wuov, taux mbuo ceng-mengh zipv naaiv se daaih taux mbuo naaiv 8 โมง lungh ndorm nziouv mbuo oix zuqc taux mbuo naaiv miuc nyei jauv mbuo fun-faqv naamh nyouz hnangv nor. Yie se gorngv deix jienv naaiv Meiv Guoqv nyei fun-faqv, 8 โมง naaiv 7 โมง daaih taux zuqc taux nzoih mbuo zoux gong nyei mienh. Jaax เดือน 4 mbuo nyei เดือน 4 วันที่ 5. Janx nyei oc. Janx nyei oc. Se gorngv deix jienv naaiv mbuo mienh nyei faah hlaax, faah hlaax saeng-betv fai saeng-nyungc bei. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx fun-faqv naamh nyouz. Dauh dauh haiz liuz Meiv Guoqv nyei hnangv jiex gorngv nor oc, mbuo taux naaiv ndorm nziouv oc, mbuo zoux gong wuov deix zuqc taux nzoih oc. Se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo mienh maanh baeqc fingx. Taux naaic mv baac yie mbuo daaih diem nzoih ndie nyei jauv hnangv yie se daaih ei jienv Tin-Hungh. Taux naaic mv baac yie zorqv hmeiv an jienv daaih hnangv Tin-Hungh gorngv nor, yie ei jienv Tin-Hungh zoux daaih bun mbuo yietc zungv fun-faqv naamh nyouz daaih nyei mienh dorh jienv nzuonx, an jienv biauv, peux ndie peux wuom nyei jauv hopv hnangv nor oc. Waac dauh ih ndorm yie gorngv nzengc njiemc naaiv buang gitv mbuo yietc zungv daaih hlo fiuv fai mv gunv yiem njaaux norm deic-bung, ziouc dingh lungh ndiev dauh dauh bun gorngv wuov maaih ninh nyei Tin-Hungh fingx-sokv ziux nzoih mbuo dauh dauh baengh orn nor aqv. Fin-gorx wuov, jang fin-gorx gorngv taux wuov gorngv janx nyei เดือน 5, mienh nyei saeng-hmz, oix zuqc dauh dauh mienh miuc dongh hnangv gorngv ninh mbuo mv maaih miuc, ninh mbuo yiem biauv wuov deix ninh mbuo oix zuqc haaix nor zoux buov hung duqv. Naaic mbuo maiv miuc m'deix naaic, gorngv mbuo za'gengh go haic mingh mv taux miuc liuz, liuz nor mbuo daaih geh zuqc yiem biauv buov hung, buov hung zipv jienv. Liuz yie deix yie daaih zuqc mbuox Tin-Hungh nyei, deix jauv Tin-Hungh maaih hiuv nyei lorqc. Daaih za'gengh gorngv hnangv mbuo daaih mingh duqv taux nyei, mbuo ganh mingh duqv taux nyei liuz mbuo daaih mv nangc oix mingh fai hnangv nor naaic, nyungc naaic Tin-Hungh hiuv nyei. Gorngv hnangv mbuo daaih za'gengh hnangv nor mbuo laangz zong mbuo yaac mv maaih mienh caux mbuo dongh hnyouv. Mbuo ganh buonc baav mienh fapv jienv mienh mbu'ndongx qangx mbuo ganh dongh hnyouv bingx jienv, ei jienv Tin-Hungh buov hung nyei, Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Naaic Tin-Hungh korv-lienh nyei lorqc. Deix naaic Tin-Hungh tengx bun ninh mbuo bun doz nyei lorqc. Deix naaic gorngv hnangv mbuo daaih mingh duqv taux nyei mbuo yaac mv oix mingh naaic, liuz Tin-Hungh mbuo yiem gin ninh mbuo ganh hiuv nyei lorqc. Deix jauv naaic mbuo zuqc ninh mbuo ganh yiem ninh mbuo paaiv. Ninh daaih gorngv jienv mbuo jangx nor oc, janx nyei เดือน 5 mbuo nyei saeng-5 oc. Ninh daaih gorngv hnangv naaic lorqc. Gorngv liuz i ndorm lorqc, ninh mbuo i ndorm hnangv nor, jangx nor naaiv jienv haic nyei lorqc. Naaiv yienc lungh ndiev nyei jauv oc. Ninh gorngv taux yienc, yie gorngv taux naaiv Tin-Hungh nyei, zuqc wuov mbuo nyei luv guon yienc, Tin-Hungh nyei luv guon yienc. Mbuo mienh maanh baeqc fingx haiz liuz wuov nzunc hnoi Tin-Hungh ninh mbiuv nzoih aqv, ninh mienh maanh baeqc fingx liuz daaih nqaeqv baengc nqaeqv ninh mv deix yienc lungh ndiev nyei jauv. Nziouv nziouv naaic ninh daaih heuc daaih diem nzoih mbenc nzoih, an jienv mienh gorngv goiv ziuh yienc guoqv, goiv lungh ndiev yienc baeqc fingx mienh maanh. Liuz hnangv nor, wuov nzunc hnoi ninh daaih bun nzoih mbuo, naaiv weic tengx duqv mbuo camv nyei oc, norm yienc naaiv mv baac. Liuz wuov nzunc hnoi naaiv yienc maaih cong-sieqv, naaiv tengx duqv mbuo, nqaeqv duqv mbuo nyei baengc, nqaeqv duqv mbuo, caux naaiv norm bouh yaac nqaeqv duqv mbuo, Tin-Hungh nyei yienc, Tin-Hungh nyei bouh yaac nqaeqv duqv deix jauv, tengx duqv mbuo baengc zingh jauv, mbuo an nongx za'gengh siou nongx. Mbuo duqv siou nzoih mv deix naaiv benx mbuo nyei buqv, benx mbuo nyei loqc, benx mbuo nyei fuqv lorqc. Mbuo gunv muangx jienv yienc lungh ndiev mv deix jauv naaiv, mbuo nyei nzunc hmien duqv mbuo ndiux nzoih bouh. Mbuo yaac mv zuqc nyaiv mienh, mv zuqc nyaiv janx, mv zuqc nyaiv gorx, mv zuqc nyaiv youz. Naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv naaiv, ninh mv gunv mbuo nyaiv nyungc, mv zuqc nyaiv haaix dauh gengh deix jauv naaiv, borngv duqv haaix dauh lungh ndiev naaiv tengx duqv mbuo nyei maengc, buqv duqv mbuo yiem duqv nyungc loqv liuz mbuo daaih zuqc ei jienv mbuo zienh singx mingh. Mbuo yaac mangc mv buatc njang hnoi, ih hnoi mangc mv buatc njang hnoi nyei sic yietc muonz. Gorngv taux naaiv lungh ndiev, oix duih mbiungc lemh zeih duih, lemh zeih yiemx meih mbuo hnangv nor. Oix nziaaux oix taux ninh lemh zeih buonc mbuo fapv jienv huaav biauv buonc njang mingh nzengc yaac maaih. Norm ziangh hoc naaiv ninh hnangv nor zoux. Naaiv lungh ndiev yienc nyei jauv naaic hnangv naaic. Aengx gorngv taux naaiv lungh ndiev nyei jauv, yie se aengx gorngv diqv dien naaiv gorngv hnangv mbuo nyei naaiv mingh mienh camv nyei dorngx naaiv aqv, mbuo gorngv mv zeiz Tin-Hungh nyei fun-faqv aqv. Mbuo janx nyei dorngx, janx zorngc mienh nyei dorngx nor, mbuo haiz gorngv maaih งานพอดี naaic, mbuo mv nangc dungx mingh mbuo fun-faqv, Tin-Hungh nyei fun-faqv naaic. Hnangv nor mv zuqc dorng gan mingh. Mbuo yie se gorngv deix jienv naaiv dien yietc ndongc yietc zungv ninh nyei fun-faqv yiem naaiv lungh ndiev. Naaiv lungh ndiev naaiv norm mv dauh mienv naaiv ninh njiec daaih naaiv, naaiv heuc aqv. Wuov zanc yie gorngv heuc wuov ndi ndi lorh nor wuov dauh naaiv. Naaiv ninh njiec daaih zuqc hnoi naaiv ninh nyanc mienh nyei jauv, bieqc mienh laangv liuz naaic, mienh nongx mienh lorqc, ninh za'naaic bieqc benx mienh doqc mienh aqv. Ninh mv gunv aqv, ninh daaih mv hiuv duqv naaic mienv zoux orqc, mienv bieqc jienv ninh liuz naaic ninh mv hiuv aqv. Ninh la'guaih zoux jienv waaic jienv mingh aqv hnangv nor. Liuz wuov nzunc hnoi se gorngv deix naaiv dien jienv mbuo yietc zungv ninh nyei fun-faqv naamh nyouz dauh dauh haiz liuz aqv, dauh dauh ei jienv Tin-Hungh. Liuz mbuo yaac mv zuqc deix mienv daaih. Duqv zanc naaiv mienh gorngv ndi ndi lorh naaiv mbuo ndiux jienv norm yienx liuz naaic, oix nungc ninh bieqc mbuo ninh yaac mv bieqc lorqc. Yie se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo 12 fingx dauh dauh haiz liuz cong-mengh cong-sieqv an jienv naaiv norm yienx, norm bouh, norm ga'naaiv an jienv. Liuz maaih ninh nyei hongh nyatv nzoih mv deix naaiv naaic, yie hnamv daaih naaic, mv deix mv dauh ndi ndi lorh naaiv naaic, oix bieqc mbuo mv baac naanh diqv dien bieqc nyei lorqc. Mv deix jauv yie se gorngv deix jienv naaiv, naaiv gengh tengx duqv mbuo camv nyei. Aqv, gorngv taux baengc zingh jauv liuz naaic, mbuo mv maaih norm yienx mv baac mbuo niouv cie, niouv cie mingh mv baac mbuo nyei sin zungv haih nqaai nyei oc. Mv deix wuom naaiv, mv nzunc hnoi naaiv yie buatc mv deix wuom nyei jauv naaiv, mbuo gengh faix hnyouv nyei bun mbuo oc. Yie duqv buatc nongx nyei. Haih yie se daaih gorngv naaiv hopv njiec za'gengh haih gitv mbuo nyei. Haih mienh gorngv hnyouv za'naaic lorqc nzengc aqv, nyuoqc nziaamv lorqc nzengc aqv, mv deix wuom gitv nyei jauv naaic. Yie duqv buatc nyei jauv naaic, yie se gorngv daaih bun mbuo 12 fingx, mienh maanh baeqc fingx. Da'yietv yie gorngv hnangv mbuo gorngv nor, yie gorngv nor, mbuo ndiux jienv norm yienx, mbuo hopv wuom yaac mv gitv mbuo nyei sin. Nziouv nziouv naaic ninh mbuo daaih mbuox ziangx lungh ndiev goiv yienc ziouh dingh aqv. Baac baac qoh cuotv daaih bun mbuo naaic, meih mbuo zuqc gengh fu'jueiv fun-faqv naamh nyouz gengh oix zuqc dorh jienv gan jienv mbuo mingh. Mv deix naaiv Tin-Hungh daaih goux duqv mbuo hnangv nor, daaih buv youc duqv mbuo fun-faqv. Liuz gorngv hnangv mbuo, mbuo haaix dauh mv sienx yaac mv benx hnyouv lorqc. Mbuo duqv sienx wuov deix mbuo ei jienv Tin-Hungh. Liuz seix mangc gaax naaiv lungh ndiev ziouh dingh. Yie mbuo gorngv nyei waac naaic se doix nyei fai mv doix hnangv nor oc. Taux yie mbuo nyei ziangh hoc, yie mbuo gorngv nyei ziangh hoc, yie mbuo se gorngv deix waac naaiv Tin-Hungh nyei jauv naaiv maaih camv nyungc nyei lorqc. Maaih deix yie mv nimc gorngv heuc yie mv tengx gorngv nor, yie mv gaengh haih gorngv bun mbuo muangx oc. Yie mbuo se gorngv deix jienv naaiv bun mbuo, naaiv lungh ndiev nyei jauv goiv yienc ziouh dingh maanc maanc baeqc fingx nyei jauv naaiv, yie mbuo duqv buatc nyei jauv naaiv, gorngv daaih yaac haeqv zuqc mienh gox mienh, mv baac mbuo mv duqv faix hnyouv oc. Mienh gox mienh maaih Tin-Hungh nyei fing-soqv ziux nzoih mbuo. Yie hnamv daaih mbuo mienh gox mienh yaac daaih wuov deix mbuo longc hnyouv nyei daaih ei jienv Tin-Hungh deix naaic, mbuo gong-daqv gengh lunx nyei jauv daaih camv nyei lorqc. Ih zanc mbuo gorngv yie mbuo Tin-Hungh mbuo tengx mbuo borqv nzoih japc zaangv deix naaiv, mbuo oix gox zungv mv nangc noic duqv gox. Yie se gorngv bun mbuo hnangv naaiv oc, bun mbuo dauh dauh baengh orn oc. Yiem naaiv mingh, gorngv yienc lungh ndiev ziouh dingh mv haih yienc mv zuqc mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz. Dauh dauh baengh orn bun mbuo lungh ndiev maanc maanc baeqc fingx dauh dauh duqv nyei tin-fingx deic soqv. Dongh mbuo dauh dauh haaix dauh haiz liuz, mbuo dauh douc jienv bun yietc dauh duqv yietc norm zeqc-buonc. Yietc dauh duqv gorngv wuov douc jiex yietc dauh duqv yietc norm gong-daqv, duqv yietc norm zeqc-buonc oc. Yie se tengx ninh douc daaih bun jienv mbuo, mbuo dauh haiz liuz, mbuo aengx douc bun dieh dauh, mbuo duqv yietc norm zeqc-buonc oc. Duqv ninh nyei gong-daqv zeqc-buonc, wuov tin-fingx deic soqv ziux jienv mbuo oc. Dauh dauh bun mbuo baengh orn oc. Yiem naaiv mingh dauh dauh baengh orn oc.